んにちは。今日はエプロン塗装改修工事中の米子空港の進捗状況を飛行機の中から見てみました。老朽化によるひび割れが確認されており、運航に支障を期すことが危惧されています。この工事は約16億円かかるそうです。ご案内いたします。飛行機は間もなく停止しますが、皆様の安全のためベルト着用サインが消えるまで座りのままお待ちください。降りの際は前方のプレミアムクラスのお客様から順にご案内いたします。ご協力をお願いいたします。入り口で皆様の安全のため着陸の確認をいたします。シートベルトは緩み、ねじれのないようしっかりお締めください。小さなお子様を連れのお客様はお子様を必ず指定された位置にしっかりとお抱きください。トイレお座りのお子様のベルトも緩み、ねじれがないことをお確かめください。ただいま客室乗務員は離陸前の安全点検を行っております。皆様のシートベルトの着用状況や手荷物の収納状況を確認しております。声をおかけした際にはご協力をお願いいたします。ただいまからこの飛行機の非常用設備についてご案内いたします。皆様、スクリーンをご覧ください。Welcome on board. 機内が安全についてご案内します。必ずご覧ください。Please pay attention to the following safety instructions. 手荷物は重ねないように座席の上の物入れ、または前の座席の下に収納してください。手荷物が滑り出る恐れがあります。Please place your baggage in the overhead compartment or under the seat in front, and do not stack items on top of each other, as they may fall out. 通路や非常口付近には手荷物を置かないでください。Nothing should block the aisle or exits. 着陸の際は座席とテーブルを元の位置にお戻しください。Return your seat and table to the original position for takeoff and landing. ベルト着用際に点灯中並びにお座りの間は揺れに備え、常にシートベルトを緩みがないようお締めください。Please keep your seatbelt securely fastened whenever you are seated in case of sudden turbulence. 外す場合は金具の片方を持ち上げてください。To unfasten, raise the flap.電波を発する状態の電子機器はご使用願えません。The use of electronic devices that emit radio waves is prohibited. 電源を切るか機内モードなどに設定してください。ありがとうございます。Welcome on board. 機内の安全についてご案内します。必ずご覧ください。Please pay attention to the following safety instructions. 手荷物は重ねないように座席の上の物入れ、または前の座席の下に収納してください。手荷物が滑り出る恐れがあります。Please place your baggage in the overhead compartment or under the seat in front, and do not stack items on top of each other, as they may fall out. 通路や非常口付近には手荷物を置かないでください。Nothing should block the aisle or exit. 離陸着陸の際は座席とテーブルを元の位置にお戻しください。Return your seat and table to the original position for takeoff and landing. ベルト着用際に点灯中並びにお座りの間は揺れに備え、常にシートベルトを緩みのないようお締めください。Please keep your seatbelt securely fastened whenever you are seated in case of sudden turbulence. 外す場合は金具の片方を持ち上げてください。To unfasten, raise the flap.電波を発する状態の電子機器はご使用になれません。The use of electronic devices that emit radio waves is prohibited. 電源を切るか機内モードなどに設定してください。Please turn them off or set them to airplane mode. 機内は通路を含め禁煙です。化粧室でのタバコは電子タバコ、加熱式タバコを含め航空法で禁止されています。
Smoking and the use of all smoking devices is prohibited in the cabin, including in the aisle and lavatory. 緊急時は乗務員の指示に従ってください。 In case of emergency, please follow our instructions. 酸素マスクが降りてきた際はマスクを強く引き寄せ、鼻と口に当てて呼吸します。 If oxygen masks drop down, pull a mask towards you. Place it over your nose and mouth and breathe normally. ご自身のマスクなどは外し、酸素マスクを直接つけます。 Remove your own mask and then put the oxygen mask directly onto your face. Dear passengers, we have landed at Yonago Airport. Please remain seated with your seatbelt securely fastened until the captain turns off the seatbelt sign. Take care with opening the overhead compartments as baggage may fall out. From now on, you can use electronic devices that emit radio waves. However, please refrain from talking on cell phones out of consideration for other passengers. This flight will be arriving at gate number 4. Thank you for flying with ANA, a member of Star Alliance. We look forward to seeing you again.皆様、飛行機は間もなく停止しますが、皆様の安全のためベルト着用サインが消えるまでお席にお座りのままお待ちください。Dear passengers, the aircraft will come to a stop in a moment. For your safety, please remain seated until the captain turns off the seatbelt sign. ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、皆さんのご意見お願いします。ご意見は下のコメント欄にお寄せください。これからもよろしくお願いします。